I like watching this kind of videos. Lion encounters, encountering the mighty Crocta, or their kings of its. Doctor, it's me.